Om Swastiastu. Titiang mawasta I Gusti Ayu Windi Dwi Astari, titiang nomor 12, kelas 11 MIPA 1. Titiang jagi ngwacén puisi sané matema Bayu Pinara. Nglebur malem. Gremicik suaran toyané. Nglénéng suaran gentané. Mangkuné nguncarang mantra-mantra. Jalan. Hening lan suci. Ring rahinané mangkin, iragané sareng sami malukat anggén nglebur malem. Mangda iragané sareng sami nemu karahayuan lan karahajengan ring jagaté.